Sob gaul na bongo tupok sekolahan. Dumuli aka anak sekolah di nasadari, tinggal masih Hermanus dohot si Immanuel di pok sekolahan, ai adong dope si ulaun nasida di si. Dungi bongot masada si sob gaul tu biluti. Maningkong dihisu nasida pitu, dohot aka jadela ai nang takupon nasida pidongi, jadi rawat matutu. Dungi di buan nasida mapidongi tu guru nasida. Adi buanamu ninna gurui. Adong do hubungan nami sosok gaul sada inna nasida. Ima dengan las to waku ala di buan hamu. Mau sokot mata kasata sosok gauli asa ditadda sure anak sekolah pidongi. Dongi mau sokot nai di buan gurui matutu sosok gauli tupok sekolahan. Jadi las itu tu marohani anak sekolai mugdida pidongi. Dongi ditakasi nasida mapangalahu ni pok daging onna. Dongi dong ditakasi nasidai lo si dokon gugui mana sida mabain surat sian roha taingok tu sosok gauli dikobak do huruf pidongi tu pawan panuratan asa ditiru nasida tu lei nasida be taksongon nama ngiut ditorunion ma dibain dak danahi surat nasida be.